To są moje strony. I nie mam tu na myśle niesiekłe wnisigłe informacjowigue portalu na kasiebach tego co tam co dzień powstywają nowi wiadła, co tydzień słowe na niedzielę, a nyga to jak tam do niekternych święto pełkłezwie sa wspikły. No to jest moja rodny mylezna. Łe statusu banowigłe websadłowigłe. My tu mamy w siatkę, tu mamy szkła, kwesu, krumy, banowiście tam je dali, tam je krum. W tym krumie nawet je paczkłem, a tylko tego krumu nama budają tyś słońcowi panele w siatkę tu je. Wiesz, pamiętam jak tu Niemcy przejeździele robić słedimci dokazów, ti belni niemiecki ekspresjonizmy. Może ktoś myśli, że jutro tak się znają na architekturze, że rozumie rzeknąć, że to jest ekspresjonizm, a nie. Ti ekspresjonizmie to już przecie tu w takiej mądrej książce, co była wydana niedawno, granice polsko-niemieckie przed II światową wojną. Tam są angażował Kasiepski Instytut, mniejszość niemiecka. A teraz to myśli, o fajnie, teraz będę szukał tych książki z opłacietem i będę też gadał, że jakoś tam moja rodna mylezna zielona leżała koło granicy, że tam jest jakiś ekspresjonizm albo coś, a tu nie analizyta z tego. Żeby ta książka dostać, to by musieli gdzieś tam jechać, jak będzie postępna promocja tej książki. I tam za darmyka rozdywają, ale tego jest bardzo ograniczony nakład i to nie wiedzę, czy to jest banze wicy tego polskiego nakładu. Jak slidny Rosjem dostał, mnie się udało dostać ta książka, to była też niemiecka wersja. O wejle tu na to heno wyszkłe banowiście tak pewna z góry, tam jest ten kwestiu, się niby ekspresjonistyczny. Jak tak napisali mądry architekci, to jo im wierzę. I wejle tam je widzę ju sztelyże ustawiony, gdzie tam będą te słońcowe panele. No, sa rozrysty, za to wyszkłe banowiście. Na matue robile droga. Dość długo cała mylezna była rozkłepuna, ale nama już zrobili, już sada chłedzec, już są przeńsce dla piesich. Wsiądze może nic. No belno teryska sa zrobiło z tym wierzchłewa. Tu jest wchody do lasy. I tam gdzie się to gniezdo, co już w jednym filmiku pokazywał, a w samie to w trzech filmikach. No ale tam jest to gniezdo. A to tyłe, to jest tyłe strzelnica miała być, ale teraz co tu je, to nie je wiedzieć, jaki tam związek z tą strzelnicą, co była planowany, ale tu ona miała być usadzony. Tu teraz chyba stojały nawet kajaczy styrcze, ale teraz ich nie ma. Zabrony. Tam gdzie je widzę te sztelyże, widzę drzewa ma te sztelyże na słońcowe panele, to tam był teraz skup bulwów. Jo, ta książka co ju gydał, to ona sa po polsku nazywa Granica polsko-niemiecka na Pomorzu 1920-1939. I ona tam jest robiony przez Kasiepski Instytut i Centrum Badyrowaniów Niemieckim Misiezne. Jak to tam łebezdżyta ta łebkłytka, to tam jest napisane, że tam wstęp pisu no i Kasiepski Cezary Łebrat Prądzyńści. Ale tego nie pokazywuj ta tym, co tam niedawno jamrotele u tym westywku na Iknypi, co był w Gdyńsku. Jak oni się doznają, że wasta Cezary wespórobił z Niemcami, to ojene. Jaki był na jednej promocji tych książki, to tam był taki jeden chłop, co on się jakoś tam burzył i tam dawał jakieś sugestie, że a to chyba za niemiecki detci robiony ta książka,
że to chyba niemiecki rząd do tego dopłacił. I jakieś tam sugestie, że to tam antypuelskie publikacje, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy on miał czytany tak książka, bo wtedy tyś tam rozdawele. Ja akurat wtedy się nie załapał na to, jem welu ustawić starszym ledzom, bo nie wiedzę, czy oni do ziele były postępnigłe płetkani. To było we Wejrowie. Ne. I on co tam taci robił, tak ci ugwodzi, że a to chyba za niemiecki detci robiony i Cezary, wasta Cezary, Webracht prądzyńści. Jak sa za niego wziął, to go chyba 10 minut jachał. 10 minut płynim jachał. Ale twardy był chłop i jeszcze coś tam łajał. No to ciekawie to było. Ale fajny to wyszło, co snyzi. I nama tam jeszcze taci co spostawili. Taci witci switci. Ale to nie było we Wierzchłewie, nie? To w całej gminie. Jak ciedełeni nama to postawili, to sa sztrum z gniazdków weliwo. Po prawdzie. Sztrum sa normalno z gniazdków weliwo. Bo tam w jedno momę potrzebam błerci jest podstawiony, żeby sa za wiele nie wylało. I wtedy bierzemy i mrozimy. Mamy na później. Jo. Taci witci switci. To jest gmina Człechłewe. Tam Człechłewe tam były dalej, panzy. Tam dalek. Tam taci zumk. I na tym zumku to tam na tym zumku to je dywno nie był, ale ja pamiętam, że tam jest taki witraż i na tym witrażu to je widzę miech bulwów. Nie? A wita to jest taki krzeżutci zumk w tym Człechłewie i oni tam bulwę mieli. To jest ciekawe. A bulwę z tego co ja wiem, to dopiero jakoś tam później. A no za bulwę wigłę króla prestiga, nie za krzyżyków. No ale tam mają taki miech z bulwa, ma i to fajnie tak wezdrzy, no. I wtedy ja pamiętam jakim to wezdrzył, to ja się tak zastanowił, to po prywce w strzydnych stalatach tyłem miele bulwę. Samo się kazać, że ta człechłewska ziemia to w jedno była błekadniejszy we wszelajaką juda.